Доктор, мне выпьем албатр, пожалуйста, келмесе. Жоқ, мен келе алмаймын. Сіз өзіңіз бері қарай келіңіз, мен оны емдеймін. Жақсы, пока. Жақсы. Ой, балапан, қай шеті албатыр бұл? Қай шеті аяғы. Оны қазір көрім келіп. Қана телефонымызды алыңыз. Телефонымызды алыңыз. Біз оны бірінші үшін көрейік. Мамы істеп дейді ма? Істеп дейді ма? Иә. Қазір тоқтаңыз. Біз бұны үшін көрейік бірінші. Үшін көрейік. Мынау не істейтін? Не істейтін? Ол деген ауырып қапты ғой кәдімгі дейін. Мәс саға. Кәнеке келіп. Біз оған бірінші дәрі беруіміз керек біз. Жақсы. Ауырмай ма дәрі? Жоқ. Кәдімгі дәрі береміз. Әдемі ма? Ма, сізде шыбаңыз. Әйтпесе сізде ауырып қаласыз. Ашы ғой ол. Жоқ, ашы емес. Енді оған укол салып керек. Келіңіз, бөпеңізді сап. Ал, салайын деп отырық. Қан көтенін ашыңыз. Көтенін ашыңыз. Көтеніне салу керек. А. Болды, жылама, жылама. Жылама, жылама, жылама. Болды. Енді себеміз. Енді аузына себеміз. Аша ғой аузын, аша ғой. Болды. Енді біз бұның давлениесін сүңгіреміз. Укол әсер етті ме екен, жоқ па екен. Біз бұның пульсін көреміз. Қолына салу керек. Мен де ауырып отырмын. Маған да істер. Сізге де көреміз. Сіз де ауырып қалған шығарсыз. Қазір көреміз. Елі екі. Болды, жылама, жылама, жылама. Болды. Оның давлениесі 70 екен. Ой. Енді мен. 70 екен. Тоқтаңыз, тоқтаңыз. Біз оған қазір ингаляторден не істеуіміз керек біз? Демалдыруымыз керек біз. Қазір уақытын тексереміз. Все, болды. Көп демалу болмайды, әйтпесе одан өте қатты ауырып кетесіз. Сосын мен. Кәнеке, бөпеңіз ұйықтап қалды, оны жатқызып қойды. Мен ше мен? Енді сізді тексеріңіз керек біз. Тексеріңіз керек біз. Жатыңыз. Жатыңыз. Қолыңызды алып келіңіз. Не настоящий или настоящий? Қазір көреміз. Оның ауруы сізге де жүріп кеткенін шығар. Жүрек соғысыңыз өте жақсы. Жүрек соғысыңыз өте жақсы. Сізге енді сіздің давлениеңізді көрек. Қоямыз, на жемпірімізді бітіп аламыз. Қанекі бетті жабамыз, және басамыз. Күшті ол қасығында береміз.
А жүрек соғысыз басталды, қозғалмаңыз. Жақсы. Сізге дереу укол салу керек. Тоқтаңыз. Тоқтаңыз, тоқтаңыз. Көтеніз ашамыз. Жиламай мен. Жиламай. Сен дәу қыз ба? Ал жәреді. Топ. Опа, бітті. Бітті. Пока. Тоқтаңыз. Мен сізге әлі дәрісем. Аузыңызға дәріс. Сені неке? Дәрі жеңіз. Дәр. Өзіңіз жеңіз. Вкусно. Вкусно. Теперь енді аузыңызды ашыңыз. Аусынғақ себеміз. Болады. Енді ингалятордан кішкенде малыңыз. Ингалятор болмаса болмайды. Давайте. Қазір мен уақытын тексерейін. Болды. Жарайды. Сіздер бара берсеңіздер болады. Келесі жолы мінекі. Мына дәріні күнделікті ішіп жүріңіздер. Келесі. Мына дәріні күнделікті ішіп жүріңіздер. Ашшым. Мінекі. Сау болыңыз. Мінекі бұл пенсал. Апесі сізге берем. Пока. Пока.